اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا. Lam Islam hana geubi peumalée ureuëng laén teujadi deundam. Meunyoe memang na ureuëng ka salah, hôi beugét, hôi beumeukleh, naseuhat. Lam Islam nyoe hana geubi tanyoe cok tindakan. Ureuëng Islam nyoe kon radikal nunggu. Ureuëng Islam nyoe kon ureuëng keujam, hana keujam dalam Islam. Nabi Muhammad nyang peugah Islam nyoe aman. Tanyoe hana muphom Islam na keujeuet salah. Kiban geupeugah lé Nabi, ciri-ciri ureuëng Islam, lidah geuh han geukheun keu gob. Al-muslim man salama ikhwanoh. Ureuëng Islam orang yang menjaga perasaan orang lain. Orang Islam orang yang mensejahterakan kehidupan orang lain. Kiban cara tapeusejahtera? Alal idza'i, kita tak mau menyakiti antar sesama. Bil lisani wa bil fi'li. Ureuëng Islam bék ilée tapeugah geujak poh gob, meukeu gob han geukheun. Man meunyoe geutanyoe mantong takheun keu gob, berarti Islam tanyoe gohlom béreh. Meunyoe buet geutanyoe mantong beungéh gob, meunyoe buet geutanyoe mantong meuilanya gob, nyan Islam tanyoe hana timang lom. Islam nyang geuba lé Nabi Muhammad, Islam nyang geuyue mé lé Allah, Islam yang tidak menyusahkan orang lain. Orang Islam adalah orang yang menjaga dirinya, selamat dirinya, keluarganya daripada neraka, dan ureuëng Islam nyang beutôi geupeuseulamat ureuëng laén donya dan akhirat sampai trok seulamat lewat bak apui neuraka. Nyan nyang Islam biet-biet. Islam meukeulheueh, asai ka meututoe tanyoe ka sakét até gob. Sigoe-goe tapeugah haba tanyoe lhée-lhée na lé tanyoe bék tuboh haba tanyoe gob. Meuleumpah meutrun akai. Nyan tapeugah gobnyan kon ureuëng Islam beungéh geuh. Ureuëng Islam nyang beutôi han geumupat cupo. Droeneuh umat Nabi Muhammad meuli malam nyoe, bék neumupat, hai nyoe teungoh hana neumupat, padahai rupa mupat teungoh deungoe haba lôn. Meunyoe pih na ka upat ladôm, pui teungku nyan hana treun-treun. Meunoe peugah boh lé nyoe kayue treun. Ho ka keureutah ka lheueh bileueng mai keunoe kai teungoh tha. Nyoe hai teukai peumayeuem-mayeuem nyan, tangieng teuh tujoh toh meurumpok jeuem ka boh tha. Bri raya rugoe. Nyan kira-kira di cit tamah di peugeunam dilée. Ka. Teungku meutuwah hadirin kaum muslimin nyang dirahmati Allah. Tujuan geutanyoe tapeugah dakwah untuk membuka pikiran beubeutôi. Beutôi lagée awai, bék beutôi lagée uroe nyoe, le hana beutôi. Masa Saidina Umar, baroe jih, ureuëng inong até geujak bak jalan aman, hana soe peukaru geuh. Na keujadian baroe jih sidroe ureuëng inong teungoh geujak bak jalan, ipeukaru lé aneuëk muda mumang. Ilakée bantu lé si inong nyan, ihôi Saidina Umar, "Ya Khalifah Umar, a'inni." Wahai Umar, neubantu ulôn. Dudoe trok beurita bak Saidina Umar, na saboh keulompok aneuëk muda ipeukaru aneuëk dara gob. Hana geupoh lé Saidina Umar, hana geupeuteubiet parang, hana sapeue-sapeue. Cuman, geukheun sagai lé Saidina Umar, "Aina jundullah? Safu! Di mana tentara Allah? Keluarlah!" Iteubiet aneuëk muda Islam ngon bajée seuragam tanpa seunjata bak jaroe. Dari pat idong? Meunyoe tapeugah lé geutanyoe kan, dari simpang tanyoe idong, panyang baréh, iho u blang raya teupi raya. Nyan panyang teuntra Islam. Awak mumang nyang peukaru aneuëk dara bunoe puléh mumang. Hana payah poh, sadar. Nyan ban keukuatan Islam baroe jih. Uroe nyoe pat lom. Meusti poh lôn lé ureuëng, nyan na ureuëng kheun, salah droe geuh. Meu awak droe peunteng kheun. Meusti jipoh droe lé ureuëng, na jak peugah bak lôn. Ban tapeugah nyan ka jameun tanyoe poh-poh ju. Hana soe bantu teuteunggu. Hana soe bela geutanyoe uroe nyoe. Masa Khalifah Umar bin Abdul Aziz, hebat. Geutantang ureuëng kafé, geutantang ureuëng nyang jak bak gobnyan. Meunyoe na meurumpok ureuëng gasien lam nanggroe nyoe, seulama lôn duek keu peumimpin, meunyoe na aneuëk yatim i rumoh hana gandom, kutreun uroe nyoe bak khalifah, lôn han kutamong neuraka gara-gara teusiksa umat Nabi Muhammad. Nyan lé Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Kiban hebat. Karena Islam teungku gét, beukal nyang na dalam Islam nyoe sama-sama meujok-jok. Nek geutanyoe jameun geureumpok bloe tanoh ipai Meukah. Nek tanyoe. Itanyoe bék lé tanoh bloe tanoh i Meukah kan? U Meukah han trok tajak lé. Nyan ban papa teuka. Nek tanyoe jameun, hai roh nek-nek droeneuh. Até geujak u haji, ya, hana geupuwoe lé peue nyang geuba. Lé ureuëng geutanyoe até geujak u haji, péng Baitul Nasyi, tayue meuseudeukah dua nyoe, geujok pulang mandum geupeutahom. Beungéh geuh, ata gob keu gob kriet geuh. Maka cukôp meudroe ureuëng. Kon kriet, liet. Kiban lé liet, ata gob keu gob, bék irhot keu gob. Ata gob keu gob, ijok keu gob, beungéh geuh. Nyan liet. Meunyoe lam kitab geukheun syuhun muta. Nek tanyoe kapai geureumpok bloe, tanoh Meukah geureumpok bloe. Baitul Asyi nyan ata ureuëng Aceh. Ata Habib Bugak, Habib Bugak nyang keulola. Nyang bloe sawa nek ureuëng droe, nek ureuëng Pidie. Nek lôn idéh jihnyan teugeujak-jak u haji. Nyan péng nyang leubeh dari buet haji geukeubah inan geubloe tanoh, keu aneuk cucoe geuh singoh. Nyan barô jih. Óh lheueh nyan masa Sultan Al-Ayyubi. Ha? Sultan Al-Ayyubi, gobnyan juga di Spanyol, pernah geupeuhayeue Islam. Teutapi Islam nyoe hana jaminan tinggai keu aneuk cucoe geutanyoe singoh. Uroe nyoe ka hana meu'oh tao. Tapakat jak beuet ureuëng uroe nyoe hai item lé. Até tapakat jak beuet beungéh. Hai malam Senin, malam nyoe malam Senin. Pakon mah? Ya tak beuet kajak kah aju. Antang Meukah na depan lasak lôn kutupat cit. Idhot teuh. Aneuk muda gampông tanyoe gurée ada tapeugah idhot teuh. Galau idhot kan? Nyan galau. Hai idhot. Lôn ku yakin malam nyoe ijak awak nyoe. Nyoe lheueh haba malam nyoe, minggu nyoe ka peunoh meulasak. Meunyoe hana neutelepon lôn, entah maté kah kujak lé keunoe. Berarti hana pat kumusyawarah, hai lôn kujak musyawarah teuma hai mantong. Phét abah-abah teungoh-teungoh sakét daripada tajak hana yum teumbe. Udeb beuet mantong ilée, meunyoe ka udeb teungoh tateumiké ilong. Ilong nyang hawa lôn aneuk muda nyoe beuna perkumpulan beukong geutanyoe. Beujeuet keu aneuk muda nyang pageue akidah. Islam nyoe hana jaminan keu ukeue mak. Na neungieng, dubna hayeue Turki teutapi dudoe gagal. Turki anco, pakon anco Turki? Karena dipimpin lé ureuëng nyang salah. Masa ipimpin lé awak liberal, Islam hancur-hancuran. Salman Atatürk ipeugét nanggroe Turki lagée nanggroe kafé, meuazan hanjeuet. Watée maté han iteurimong lé tanoh mantong singoh. Nyan gara-gara jipanco Islam. Nyoe uroe nyoe, nyoe meulasah nyoe lagak. Man ék sampoe meulasah nyoe meulasah sabé-sabé. Di Spanyol, Masjid Humaira, Hamra, Masjid Hamra. Geukheun Masjid Hamra karena bintéh jih granit, granit merah, permata merah. Meunyoe bak geutanyoe granit putéh, tapi masjid di Spanyol, masjid jameun, Hamra. Mirah masjid meusaboh. Soe keuneuk peugah meugantoe palang salib di dalam? Palang salib terbesar di Spanyol iduek dalam seumeujid Hamra. Barô jih. Tanyoe bék lé tameudawa, man cara tapeusapat droe-droe nyoe kiban cara. "Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu." Woe bak peurintah Allah. Bék lé tameudawa, bék lé tameubeda-beda. Nyoe uroe nyoe tacok sepakat. Beusaban geutanyoe dalam peundapat, insya Allah keukuatan Islam nyoe beurjaya. Nyoe Teungku, meunyoe tangieng peurjalanan donya uroe nyoe, bék hana teupeue sapeue lé ureuëng droeneuh nyang inong-inong. Meunyoe ureuëng agam mungken na nyang geuteupeue, nyoe mak prang donya keu lhée beuh. Meunyoe ka prang donya keu lhée, nyoe sama deungon kiamat brat laju-laju nyoe, sabab prang lam donya nyoe lhée boh. Nyang peurtama prang jameun prang Rasulullah. Nyang keudua prang antara, nyang keudua prang nyang teujadi inoe bak geutanyoe. Prang barô jih, prang donya keudua, memperebutkan kekuasaan. Nyoe prang donya keu lhée, prang donya terakhir. Ureuëng Islam geumuprang sabe-sabe Islam geuh, kafé jimuprang sabe-sabe kafé. Nyoe uroe nyoe ka jadeh bak dali. Pakon jadeh bak dali? Nyang tukang mulai phon memang singa payah dimeulhö ngon singa. Hana mungken singa jak meulhö ngon kamé.